Mālō e tau maʻu e fefine, houʻeiki pea mo e kāinga. Kou kole pē muʻa Kole pē muʻa ke u ngāueʻaki pē tala fakatapu pea mo e lotu fakalaumālie kuo ʻosi hono feia, kae tuku pē ke fakamalumalu atu ai, kae ʻatā ke fakahoko ʻetau polokalama ʻo e efiafi ni. Pea kou tomuʻa fakamālō ki he hiva ʻa e kau talavou, pehē foki ki he Pathfinder, ʻi he fakakoloa kuo mou hanga fai, ʻi he pōpoaki fakaʻofoʻofa, fakataha mo e leʻo fakaʻofoʻofa. Tau ongona, kapau pehē fakaʻofoʻofa ʻetau leʻo he hiva he māmani ko eni, huanoa ka kau mai kau ʻāngelo he puleʻanga ʻo e ʻOtua he taimi te tau ʻi hēvani ai. Tau tomuʻa fakafetaʻi mo fakamālō. ʻOfa mo e tau hao e ʻOtua ʻoku tau lave monū ai, tau toe kau fakataha he polokalama ʻo e efiafi ni. Pea ʻoku ou fiefia ke talitali lelei kimoutolu hono kotoa ki heʻetau polokalama ko hono fakahā ʻa e ongoongolelei ʻa e ʻEiki. ʻOku ou fiefia ke u hanga talitali lelei ʻa e lauiafe ʻoku nau mamata mai, koeʻuhi ko e hulu ko eni ʻoku fai ʻe Paula Moimoi-Lātū. Pea ʻoku ou laveʻi naʻe ʻi ai e fehuʻi naʻe ʻomi ʻanepō ʻo fekauʻaki pe ko fē ia ʻa e siasi ʻoku ne hanga ʻo malangaʻi ʻa e moʻoni. Pea ʻoku ʻikai ke u fie lave hingoa, telia naʻa loto mamahi ʻa e niʻihi naʻa nau hanga ʻeke mai fehuʻi pea mei tuʻa puleʻanga. Ka ʻoku ou ʻoatu pē kole fakamolemole, ko e pō Sāpate. Ko e pō Sāpate te u hanga tali hangatonu atu ai ʻa e fehuʻi ko ē ʻoku ke hanga ko ē ʻo ʻomai. Pea koeʻuhi he ʻoku felāveʻi ia mo e kaveinga ko ē ʻi he pō Sāpate. Pea kapau leva ʻe ʻi ai ha fehuʻi, ʻe haʻu ia ʻi ha kaveinga ʻoku teʻeki ai ke malangaʻi, kae toki malangaʻi he uike kahaʻu, te u tatali pē ki he taimi ko ia ke toki tali atu ai ʻa hoʻo fehuʻi. Pea ko ia ʻoku ou kole fakamolemole, ko e pō Sāpate pē, ko ʻetau pō fakaʻosi eni pō Falaite, kae ʻikai fai ha polokalama he pō ʻapongipongi, pea ko e pō Sāpate pē ʻe fakahoko ai hono tali ʻa e fehuʻi ko eni. Pea ʻoku ou fakamālō atu, pea talitali lelei kiate kimoutolu, houʻeiki pea mo e kāinga fanga tokoua, ʻoku mou meʻa mai ʻi he hulu ko eni ʻoku fai ʻe Paula Lātū. Pea ʻoku ou tui fakapapau, ko e koto tāpuaki ʻa e polokalama ko eni. Pea ʻoku lava pē ke tau hanga ʻilo ko e tāpuaki ʻoku maʻu pē tautolu he malumalu e tēniti ko eni. Ka ʻoku toe fakakoloa ʻaki he ʻEiki ia ʻa e lauiafe ko eni ʻoku nau mamata mai. Pea ʻoku ou fakamālō kia Paula ʻi he ngāue fakaʻevangeliō maʻongoʻonga ʻoku ne hanga ʻo fai. Ko e kiʻi toko fiha pē he malumalu e tēniti, ka ko e ngāue ʻoku fai ko ē ʻe Paula ʻoku ne hanga tuku atu ki māmani. Pea lava ke nau ongona, pea mo nau fanongo, pea nau mamata tonu ki he pōpoaki ʻo e fakahā ʻa e ongoongolelei ʻa e ʻOtua. Ko e pō ni ʻoku fakalea ʻo pehē, ko e hili ange ko ē mate pea mo faʻitoka, ko e hā leva e meʻa ʻoku hoko? Ko e hili ange ko ē mate, te tau ʻalu leva ki fē? Lahi e niʻihi ko ʻenau loto mamahi ko ē he taimi ko ē ʻoku pekia ai ko ē ha taha. Koeʻuhi ko e ʻikai ke lava ke nau hanga ʻiloʻi pe ko e hili ange ko ia, ko e hā ha toe ʻamanaki lelei he tuʻa faʻitoka ko ē ʻe taha. Ka ʻoku tau fakamālō houʻeiki pea mo e kāinga, pea kapau ʻoku ʻi ai ha kau ʻaʻahi eni ʻoku teʻeki hanga fuʻu mahinoʻi lelei, pe taimi tatau pē ʻoku tau ilifia tēvolo, ʻoku ou tui pē ʻe fakangata ia ʻi he pō ni, he ʻoku ʻikai ke fakatohitapu ia. ʻOku ʻi ai ha fefine naʻa mau ako fakataha ʻi ʻAositelēlia. Pea ʻi ai ʻene tohi naʻa ne pehē, ko ʻeku haʻu mei he vao, I come from the bush. ʻIkai ke mā e fefine ko eni ko e kau pālangi ʻoku nau fiefia kinautolu ke nau hanga tala honau tupuʻanga. ʻA e meʻa ko ē naʻa nau fou mai ai. Pea ko ʻene kiʻi tohi naʻa ne pehē ko ʻeku haʻu mei he vao. Pea ko e fefine ko eni naʻe mali mo e faifekau. Pea ko naua naʻa na hanga ko e chaplain ko ē he falemahaki ko eni ko ē ʻa e siasi ʻi Senē, ʻi Sydney Hospital. Pea taimi naʻe fai ko ē ʻemau ako pea ne hanga share mai ʻa e fakakaukau ko eni ʻoku hanga ko ē ʻo vahevahe atu kiate kimoutolu. Naʻa ne pehē koeʻuhi ko ʻene tupu masiva pea mo e tupu faingataʻaʻia, pea kuo hanga he ʻEiki ʻo ʻohake ki ha tuʻunga ʻoku faingamālie mali pea mo e faifekau, pea hoko e fai hono hoa ko e chaplain faifekau ia ʻo e falemahaki, pea ngāue ʻosi maʻu mo hono mataʻitohi ngāue pea maʻu ʻena paʻanga. Pea koeʻuhi ko ʻene manatuʻi ko hono kuohili naʻe tupu masiva ko e haʻu mei he vao, pea ne hanga leva langa ʻa e fale ʻi he veʻe falemahaki pē. Koeʻuhi ko e haʻu ko ē e kakai masiva mo tukuhāusia, ko e taumuʻa ia ʻo e fale ko ia, ke haʻu e kau masiva hangē ko ʻene manatuʻi ko ē hono kuohili, ke nau ō mai ʻo nofo ai, totongi maʻamaʻa, pea lava ke ʻave ʻenau kau mahaki ki he falemahaki, he ko naua naʻa na faifekau ai. Pea naʻe leva fai e ngaahi fehuʻi ke tali he niʻihi ko eni ko ē naʻa nau nofo ʻi he fale ko eni ʻo pehē, ko e hā e meʻa ʻoku ke ilifia lahi taha ai? Ko e hā e meʻa ʻoku ke ilifia lahi taha ai? Pea hanga leva e fefine ko eni ʻo vahevahe mai maʻa kimautolu, meimei ko e peseti ʻe 75 ki he 78 ʻa e ʻū tali ko ē naʻe fai, ko e meʻa ʻoku mau hohaʻa mo mau ilifia lahi taha ki ai, neongo pē ko e mate, ko e meʻa ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻoku fakafiefia, ʻoku ʻikai ha taha ʻe ʻamanaki ki he mate. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku nau loto hohaʻa taha ko ē ki ai, ko e ʻikai ke nau ʻiloʻi pe ko e hili ange ko ē mate, ʻoku ʻalu honau ngaahi ʻofaʻanga ki fē. Pea ʻoku lava pē ke tau hanga ʻo ʻilo ko e polokalama ʻi he efiafi ni mo e pōpoaki ʻi he efiafi ni, ʻe lava ke na hanga ʻo tali ʻa e fehuʻi mo e taufuʻua ko ia. Ko e hā leva e ngataʻanga? Meimei ni hoko pē ʻa e faʻitoka ko e ngataʻanga ʻetau ʻamanaki. ʻOku ou tui pē ʻoku tau ʻosi fiefia he ngaahi pō ko ē ʻoku tau maliu mai pea mei ai, tau hanga ʻo ʻilo e ngaahi fakaʻilonga kuo vave e hāʻele mai e ʻEiki. Kuo tau hanga ʻo ʻilo ʻe anga fēfē e hāʻele mai ko eni ʻa e ʻEiki. Kuo tau hanga ʻo ʻilo, ka hāʻele mai e ʻEiki ko e hā leva e meʻa ʻe hoko atu he taʻu ko eni ko ē ʻe 1000. ʻI he pō ni, tau kole pē ki he Laumālie ke ne hanga ʻo fai hotau tokonia. Ke ne hanga ʻo ʻomi ha ima mālohi mo ha poto, ke lava ke matala hotau ʻatamai ke tau hanga ʻo mahinoʻi, mākupusi ʻa e ngaahi fakahinohino ko eni ʻoku ʻomi ʻe he folofola ʻa e ʻOtua, fekauʻaki pea mo e tuʻunga ʻo e mate. Tau ʻuluaki vakai ange ki he anga e tui ko eni ko ē, ʻa e ngaahi tui kehekehe ʻa e kau hīteni. Ko e kau Musilemi, ko ʻenau tui ʻoku pehē, ko ʻene mate pē ko ē ʻa e tangata, ko e hangatonu ki hēvani ʻo kapau naʻa ke fai lelei, pe ko e hangatonu ki heli. Ko hono ʻuhinga ko ē ko ē te nau, taimi ʻoku nau toulekeleka ai, te nau fai ʻenau foaki ʻofa, fai ʻenau ngaahi ngāue lelei kotoa pē. He koeʻuhi ko ʻenau tui ia. ʻA ia ko ʻenau tui nautolu ia ʻe fakamoʻui kinautolu ʻe he anga ʻenau ngāue ko ē ʻoku fai. Kapau naʻa nau ngāue lelei, hangatonu pē ki hēvani. Kapau naʻa nau fai kovi talangataʻa, ko ʻenau hangatonu pē ki heli. Ko e kau Mosilemi ia. Ko e kau Puta, ʻoku pehē ʻe nautolu ia, ʻoku fononga e tangata ia ki he ngaahi lēvolo kehekehe. Kapau naʻa ke fai lelei, te ke nofo koe he lēvolo peseti ʻe 100. Ki ai māmani ia pe ko e hēvani ia ʻoku peseti ʻe 100 ʻoku te ke ʻalu koe ki ai. Kapau hoko e fai peseti ʻe 95, peseti ʻe 50, ko e kau fai kovi ia, ko heli ia. ʻAlu hifo leva peseti ʻe 45, ʻalu hifo ki lalo. Fakatatau ki hoʻo ngāue ko ē naʻe fai ʻi he māmani kimuʻa pea ke mate. Ko e anga e tui e kau Puta. Ko e tui ko ē e kau Hinitū, ʻoku hoko atu ʻa e moʻui ia ki ha ngaahi meʻa kehekehe, pe ko ha fuʻu ʻakau, pe ko ha pulu. Hoko atu ia ki ha faʻahinga moʻui, ʻoku toe mavahe ange ia pea mei he moʻui ko eni. Mou hanga ʻiloʻi ʻa e vakapuna ongo pailate ko ē naʻa na hanga ko ē ʻo tuiʻi ko eni ko ē ʻa e taua māhanga ko ē ko ē ʻi Niu ʻIoke, ko e ongo Hinitū. He ʻoku nau sio mai nautolu kia tautolu ko eni ko e kau Kalisitiane, ko e hīteni. Hangē pē ko ʻetau sio atu kia nautolu ko e kau hīteni. Pea ko e anga ʻenau tui, kapau te nau hanga ʻo fakamamahiʻi tautolu kau hīteni, kau Kalisitiane, ʻe maʻu e foʻi pale māʻolunga, te nau ō nautolu ʻo hoko māʻolunga pe ko e moʻui mai ʻi ha faʻahinga tuʻunga pe ko ha monumanu, fanga fakatapu pe ko ha ʻuluʻakau, pe ko e hā pē ha meʻa, ʻe heʻenau tui, ʻe hanga heʻenau ʻotua ʻo ʻave kinautolu ki ai, fakatatau ki heʻenau ngāue ko eni naʻe toki fai. Ka mou hanga ʻiloʻi, ko e ngaahi tui tēvolo ko eni ko ē mo e tui ko eni ko ē ʻoku tuputupuʻa ko eni ko ē ʻa e tangata ʻi heʻene mate. Manatuʻi e taimi naʻe talaange ko ē he ʻOtua kia ʻIvi pea mo ʻĀtama, ko e ʻaho ko ē te mo kai ai, ko hono moʻoni te mo hā, te mo mate. Ka ko e lea ko ē ʻa e tēvolo, heʻikai te mo mate kimoua. Fehangahangai ia pea mo e tuʻutuʻuni ʻa Sihova naʻa ne hanga ʻo fakatupu e tangata pea ʻoku pule aoniu, pea hū atu leva e tēvolo. Ka ke tau sio he veesi ʻanai ʻoku talamai, ko e tēvolo ko e tamai ia ʻa e kākā kotoa pē. Kae kehe, tau sio ange ki he kau Kalisitiane. Ko e tui eni ʻa tautolu kau Kalisitiane, ko e mate pē, ko e hangatonu ki hēvani. Ka ʻikai, ko e ʻalu ki heli. Ka ʻikai, ko e ʻalu ʻo tatali ʻi faʻitoka. ʻOni mange ʻetau ui kātaki. Mou kātaki. Ko e taimi ko ē te u kiʻi puhepuheʻia ai, ko e taimi ʻe vave puke. Pea ko e tui eni ko ē ʻa e kau Kalisitiane, ko ʻene mate pē e tangata hangatonu ia ki hēvani. Tui e niʻihi ʻe hangatonu ki heli. Pea ʻoku tui leva e niʻihi ʻe tatali ʻi faʻitoka. Pea ʻoku tui leva e niʻihi hangē ko e ʻasi atu ko ē he lao, ʻoku ʻalu ia ki ha foʻi feituʻu mavahe, pea lotuʻi he fāmili, pea talamai leva e faifekau, sai kuo feʻunga, ko ko eni kuo hū hake pē ki ai ki hēvani, pea tuku leva e totongi paʻanga ko eni ʻoku fai. Ka ʻoku lava pē ke tau sio pea tau hanga ʻo ʻeke. Hangē ko eni ʻoku ʻasi ko eni ʻi he tohi faʻitoka ʻiloa ko eni Virginia ʻi ʻAmelika. ʻOku pehē, ʻa hoku kaungāmeʻa, kiʻi tuʻusiʻi hifo e fononga ko eni ʻoku ke fai. Ko e tuʻu mai ko ena, naʻa ku ʻi ai. Ko ʻeku tokoto atu ko eni he mate, ʻe vave pē haʻo haʻu ki ai. Ko ia ai, teuteu mai, ke ke muimui mai hoku hala. Haʻu leva e tokotaha ia, ʻo ne tānaki ki ai. Tuʻusiʻi hifo ange hoku kaungāmeʻa, he fononga ʻoku ke fai. Ko e tuʻu mai ko ena, naʻa ku ʻi ai. Ko ʻeku tokoto atu ko eni, te ke fou mai ai. Ko ia ai, teuteu, he te ke fou mai he hala ko eni ʻoku ou fou ai. Haʻu leva e tokotaha ia ʻo tānaki atu ki ai. Ke u muimui atu he akonaki ʻo he muimui atu ʻi he faleʻi ko ē ʻoku ke hanga fai, ʻoku ʻikai ke u fiemālie pe te u loto au ki ai. Ko hono ʻuhinga, kae ʻoua pē kuo hanga mahinoʻi, pe ko ʻetau ʻalu ki fē ia hili ange ʻa e mate. Ko e fifili ia ʻa e niʻihi tokolahi ʻi he ngaahi ʻaho ni, ʻa e kau Kalisitiane. Mou nofo ā, ko e lea ʻa e niʻihi. Kau ʻalu he hala ko ē ʻoku fou ai e taha kotoa pē. Ka hono matamama mo hono fakamamahi, ʻikai ke u ʻiloʻi pe ko e iku ki fē. Pe ko e ʻalu ki ha iku lelei, pe ko e ʻalu ki heli mo e ikuʻanga kovi. Lava pē ha meʻa ko ē naʻa ku lave ki ai ʻanenai, Sēnesi vahe 2 veesi 17, hono ʻahiʻahiʻi ko eni ko ē ʻe he tēvolo ko ē ʻa ʻIvi. Ko e ʻaho te mo kai ai e fua ʻa e fua, ko e moʻoni te mo mate. Sio ki he loi ko ē naʻe fai ko eni ko ē ʻe Sētane, talaange ʻe he tēvolo, he ngata, he ʻikai te mo mate. He ʻikai te mo mate. Kapau leva te tau ʻalu ke tau sio ki he tui ko eni ʻoku fai ko ē ʻe he kau Hinitū. Ko e hoko atu ko ē e moʻui ki he ngaahi meʻa kehekehe, ko e makatefito ia mei he foʻi loi ko eni ko ē ʻa Sētane, he ʻikai ke mo mate moua. ʻE hokohoko atu pē ʻa e moʻui ia. Kae fakafetaʻi ʻoku lava ke tau hanga ʻilo, pea ʻoku sio mai leva Musilemi, Hinitū, mo e kau Puta, ka tautolu kau Kalisitiane, ʻo nau lau kitautolu ko e kau hiteni. Hangē pē ko ʻetau sio vaka atu kia kinautolu, pea tau hanga ʻiloʻi ko kinautolu ko e kau hiteni. Pea ko e hokohoko atu ko ē ʻa e moʻui ki ha ngaahi other forms, ko e peisi ia pea mei he foʻi lea ko eni ko ē naʻe fai ko eni ko ē ʻe he ngata. He ʻikai te mo mate, ʻe moʻui tuputupuʻa pē. Kae fakafetaʻi he pō ni kau Kalisitiane, ʻoku hanga ʻe he folofola pea fielau ʻo talamai ko e tūhulu ia. Fakatapui ʻa kimautolu ʻi hoʻo moʻoni, ko hoʻo folofola ko e moʻoni pē ia. Loi ko ē naʻe fai ko ē ʻe he ngata, he ʻikai te mo mate. Pea ʻoku muimui kui ai pē ʻa e ngaahi kautaha lotu tokolahi hangē ko ia naʻe ʻosi fai ki ai ʻa e lave. Fakatokangaʻi ʻe Sione vahe 4 veesi 44, ʻoku ʻikai ha moʻoni ʻiate ia. ʻO ka lea ʻaki ʻe ia ʻa e loi, ʻoku lea ʻaki pē ia ʻa e lea pē ʻaʻana. He ko e loi ia mo e tamai ʻo ia. ʻA ia ko ʻene lea ko eni ko ē kia ʻIvi mo ʻĀtama, he ʻikai te mo mate, ko e loi ko e lea pē ʻaʻana ia. ʻOku fehangahangai ia pea mo e lea folofola ko ē naʻe fai ko eni ko ē ʻe he ʻOtua. Ka ʻoku lolotonga practice pea tui ki ai ʻa e ngaahi haʻa lotu ia hangē ko ē naʻe ʻosi fai ki ai ʻa e lave. Hā leva e meʻa ʻe hoko he taimi ʻoku mate ai ʻa e tangata. Tau fiefia kau Kalisitiane, ʻoku toutou lave pē kia Sione vahe 17, veesi 17, fakatapui ʻa kimautolu ʻi hoʻo moʻoni, ko hoʻo folofola, ko e moʻoni pē ia. Pea lava leva ke tau ʻunu ki loto ke tau sio, ko e hā e fakahinohino ʻa e moʻoni, ko e hā e lau ʻa e Tohi Tapu. Tau ʻalu ki he kamataʻanga ki ʻĪteni. Pea naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua ʻa e tangata mei he efu ʻo e kelekele. Pea ne mānava ki hono avaʻi ihu ʻa e mānava ʻo e moʻui, pea hoko ʻa e laumālie moʻui. ʻA ia ko e efu kelekele, tānaki ki ai pea mo e laumālie ko ē naʻe hoko ʻe he ʻOtua, pea hoko leva ia ko e laumālie moʻui. Hangē pē ko e tangutu mai ko ena, mo ʻeku tuʻu atu ko eni, ko e laumālie moʻui. ʻA ia ko e fuʻu efu, tānaki mo e mānava ko ē naʻe hō mai he ʻOtua, pea u lava ai ke u tuʻu atu ko e tangata moʻui ʻi he efiafi ni, hangē pē ko hoʻo meʻa mai ko ena. ʻElemēniti ko ē ʻo e kelekele, fakataha pea mo e laumālie, pea hoko leva ia ko e laumālie moʻui. Sai, ko e tesi ko ē, ko e tuʻunga malanga ko ē, ʻoku ʻi ai e papa, ʻoku ʻi ai pea mo e faʻo. Kapau te u hanga taʻaki ʻa e faʻo, ʻe holofa leva ʻa e papa he faliki. Kuo pulia leva ʻa e tuʻunga malanga ia. Pea ʻoku meimei pehē pē hono fakaofiofi atu ʻa e hō mai ko ē he ʻOtua ʻa e mānava ʻo e moʻui ki he sino, ki he kelekele, pea hoko leva ko e laumālie moʻui. Fai leva e meʻa ko ē ʻoku hoko. ʻOku hoko leva e mate ko hono toe fakafoki e foʻi process ko ia ki he kamataʻanga. Toe foki pē ia ki he kelekele naʻe haʻu ko ē pea mei ai, pea toe foki pē mānava ia ki he ʻOtua naʻa ne hanga ko ē ʻo foaki. Tangata Malanga vahe 12 pea mo e veesi 7. Ka ʻe toki foki ʻa e sino ki he kelekele, hangē ko ʻene ʻi ai, pea ʻe foki e laumālie mo e mānava ko ē naʻe mānava ki he ʻOtua, ʻe foki ia ki he ʻOtua naʻa ne hanga ko ē ʻo foaki ia. Pea ko ʻene ʻosi ia. Full stop ai. Ko e mate ko ē ʻa e tangata, foki e sino ia ki he kelekele, pea foki e mānava ko ē naʻe mānava mai ʻo hō mai ko ē he ʻOtua, foki ia ki he ʻOtua. Fakatokangaʻi e lau ko ē ʻa Tēvita he Saame mei he 146 pea mo e veesi 4. ʻOku mole atu ʻene mānava, pea ʻoku foki ia ki he kelekele. ʻOku mole ai ʻi he ʻaho ko ia ʻene mahalo. ʻO hangē ko e fakamovetevete ʻo mole atu ʻa e ʻao, ʻoku pehē ko ia ʻoku ʻalu hifo ki he faʻitoka, ʻe ʻikai toe ʻalu hake. He ʻoku ʻilo ʻe he kakai moʻui te nau mate, ka ʻoku ʻikai siʻi ʻilo ʻe he mate ha meʻa ʻe taha. Hā leva e meʻa ʻoku tau ilifia ai ki he tangata mate, ʻoku ʻikai ke ne ʻilo ha meʻa ʻe taha. ʻI ai pē taimi ʻe niʻihi ʻoku tau faʻa fanongo hono fakailifia ʻe he mātuʻa e kau leka, ko e tēvolo ena, ko e tēvolo ena. Pea ʻoku ilifia e kau leka, ʻio ʻoku moʻoni ʻoku ʻi ai e tēvolo. ʻOmi he tohi ko ē ʻa Fakahā, ko Sētane ko e tēvolo ia. Pea ʻoku lava ʻe ia ke ne fai e mana fakaofo, te ne lava ke ne ʻohifo ha afi pea mei he langi. ʻE Sētane. Pea ʻe lava pē ke ne hanga fakafōtunga mai koe, koeʻuhi ke lava ke ne hanga fakafehalakiʻi e lau ko eni ko ē ʻa e Tohi Tapu, ko e pekia ʻoku ʻikai ke toe tuʻu. He ko e misiona ko ē ʻa Sētane ʻoku fehangahangai maʻu pē ia mo e fakahinohino ko eni ʻa e folofola. He ko ʻene taumuʻa ke tataki halaʻi ʻa e kau Kalisitiane, ka tau fakafetaʻi ʻoku tau ʻilo tonu pea tau ako mei he folofola ʻa e ʻOtua, pea tau hanga ʻiloʻi ʻa e moʻoni fekauʻaki mo e tuʻunga ʻo e mate. Fakatokangaʻi ange hili ange ko ē mate, ko ʻenau ʻofa, mo ʻenau fehiʻa, mo ʻenau meheka, kuo fēfē? ʻOsi. Pulia ia. ʻOku ʻikai fakamālō kia Sihova ʻa e mate, pe ko ha taha ʻoku ʻalu hifo ki he fakalongo pē. He ʻoku ʻikai ha fakamanatu kiate koe ʻi he mate, ko hai te ne fakafetaʻi kiate koe mei he faʻitoka? Mahino lelei ʻoku ʻikai ke te fiemaʻu ke te fakamatalaʻi. Fakatokangaʻi eni, ʻoku pehē, ʻoku tokoto hifo ʻa e tangata, pea ʻikai toe tuʻu. ʻE ʻikai ʻā pe tuʻu mei heʻenau mohe mate, kae ʻoua ke mole ʻa e ngaahi langi. Sai, tau hanga leva ʻo fehuʻi, ko fē taimi ko ē ʻe mole ai e ngaahi langi? Naʻa tau ʻosi ako mai he foʻi pō ʻe fā ko ē, ko e taimi ko ē ʻe hāʻele ʻangaua mai ai ʻa Kalaisi. ʻOku pehē, ʻoku tokoto hifo ʻa e tangata, pea ʻikai toe tuʻu, ʻe ʻikai ʻā pe tuʻu mei heʻenau mohe, kae ʻoua ke mole ʻa e ngaahi langi. Naʻa tau ʻosi mamata ki ai. Ko e taimi ko ē ʻe hāʻele mai ʻa Sīsū, ʻe toe tuʻu mai e kau māʻoniʻoni. Ko e toki taimi ʻe fai ko ē toe tuʻu. Pea mahino ʻoku nau kei tākoto pē ʻo tatali ʻi faʻitoka. ʻE toe tuʻu mai ʻa e kau māʻoniʻoni he taimi ko ē ʻe hāʻele mai ʻa Sīsū. Kapau ʻe mate ʻa e tangata, ʻe toe moʻui ia? Siope vahe 14, veesi 14. Ko e ngaahi ʻaho kotoa pē kuo ke kotofa kiate au, te u tatali ai, kae ʻoua ke hoko hoku liliu. Siope eni. Te u tatali pē ʻi faʻitoka, kae ʻoua ke hoko hoku liliu. Ko fē taimi ʻe hoko ai e liliu? Ko e taimi ʻe hāʻele mai ko ē ʻa Sīsū pē, kimuʻa ke toʻo hake tautolu, ʻe ʻai he sino ʻauha ni e taʻefaʻaʻauha, pea mo e sino mate ni e taʻefaʻamate, pea ʻe toki hoko pē ia ʻi he taimi pea mo e ʻaho ko ē ʻe hāʻele mai ai ʻa Sīsū. Ko ia ai, tā ko e mate ʻoku nau kei tatali pē, moʻoni pē ʻa Siope ia. ʻOku nau kei tatali pē ʻi faʻitoka. ʻOku ʻikai ke ʻalu ia ki he langi, ʻoku ʻikai ke hifo ia ki heli. Hangē ko e tui ʻa e niʻihi tokolahi. Vakai, ʻoku ou fakahā ʻa e meʻa fufū kiate kimoutolu. 1 Kolinitō vahe 15, veesi 51 mo e 52. ʻE ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē, ʻi he fakafokifā, ʻi he kemo ʻo e mata, ʻi he pā fakamui ʻo e meʻalea, koeʻuhi ʻe pā mai ia, pea ʻe fokotuʻu hake ai ʻa e mate. Kapau ʻe toki fokotuʻu hake mate he pā mai e meʻalea ʻi he hāʻele ʻangaua mai ʻa Sīsū, ko ia ai. Tā ʻoku kei tānekinanga pē, ʻoku kei faʻitoka pē, ʻoku nau kei tatali pē mate ʻi faʻitoka. Fakatatau ki he fakahinohino ʻa e folofola. Fakatokangaʻi ange mahino lau e foʻi veesi ko eni. ʻA e kau tangata mo e kāinga, tuku ke u lea ʻo fakamatala atu kiate kimoutolu ki he ʻeiki ʻi muʻa ko Tēvita, he kuo pekia ia, pea tanu. Pea ʻoku ʻiate kitautolu hono fonualoto ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Veesi 34, pea naʻe ʻikai ʻalu hake ʻa Tēvita ki he langi. ʻOku ʻikai ke fepakipaki e folofola ia. Ko e meʻa ʻoku lave ki ai ʻa Siope, ʻe fakamoʻoni pē ʻa Paula ʻi he Fuakava. Meʻa pē ʻoku lave ki ai ʻa e Fuakava Motuʻa, ʻe poupouʻi pē pea fenāpasi pē ia pea mo e Fuakava Foʻou. Fakatokangaʻi ange ko Paula ʻene tohi ko ē ʻa Ngāue. Pea naʻe ʻikai ʻalu ʻa Tēvita ia ki he langi. Ko Siope eni. Pehē leva ʻe Siope, te ke ui pea te u talia koe. ʻUhinga eni ko e hāʻele ʻaonga mai ʻa Sīsū. Hanga leva ʻe Siope ʻo toe fakamahino mai ʻa e lau ko eni ko ē ʻa Paula, ʻoku tatali pē tangata ia ʻi faʻitoka, ʻi he taimi ko ē ʻoku ne mate ai. Fēfē taimi ko eni ko Maʻata, Mele pea mo Lasalosi? ʻEiki, ka naʻe pau naʻe kei heni, pehē naʻe ʻikai mate homa tuongaʻane. Pea talaange leva kiate ia, ʻe toe tuʻu ho tuongaʻane. Pea mahino mai tā naʻe kei faʻitoka pē talaange, ʻe toe tuʻu ho tuongaʻane. ʻOku ou ʻilo ʻe toe tuʻu ia ʻi he ʻaho ʻo e fakamaau. Tā ko ē naʻe kei faʻitoka pē ʻa Lasalosi, he koeʻuhi talaange hono tuofefine, ʻoku ou ʻilo ʻe toki toe tuʻu ia he ʻaho ʻo e fakamaau. Ko hotau kāinga ko Lasalosi ʻoku ne mohe, ka te u ʻalu ʻo fafangu mei heʻene mohe, ko Sīsū ia. ʻEiki, kuo namu haʻahaʻa homa tuongaʻane, he ko hono ʻaho fā ʻaki eni. Pea hili ʻene lea pehē, pea lea leʻo lahi ʻa Sīsū ʻo ne pehē, Lasalosi, tuʻu mai. Ko Sīsū tonu eni. Lasalosi, tuʻu mai. Kapau te mou vakai mai ki he ʻīmisi ko eni ko e fakatātā. He kapau naʻe ʻalu ki langi, he ʻikai ke lea pehē ʻa Sīsū tapange pea mo ia. Kapau naʻe haʻu pea ʻosi ʻalu ki langi, te ne pehē, Lasalosi, hifo mai. Pea kapau naʻe ʻalu ki heli, Lasalosi, ʻalu hake. Ka ko e lea ko ē naʻe fai ko ē ʻe Sīsū, Lasalosi, tuʻu mai. He ko e fakahinohino ia ʻa Sīsū ko e ʻEiki ia ʻo e toetuʻu. Kuo ne hanga fakamahino kia kitautolu, ko e pekia pea mo e mate ʻa e tangata, ʻoku ne fakatatali hangē ko e lau ko ē ʻa Siope. Fakatatali ki he ʻaho ʻe fai ai ʻa hono liliu. Sione vahe 11 veesi 12 ki he veesi 14. ʻEiki, kapau ʻoku mohe, ʻe lelei ia, ka naʻe ʻuhinga ʻa Sīsū ki heʻene mate, ka naʻa nau pehē ko ʻene ʻuhinga ki heʻene mohe. Ko e ʻuhinga pē mohe ko e fafangu kae toe tuʻu mai. Hangē pē ko hono fokotuʻu ʻa e mate. ʻA ia leva ʻe niʻihi ʻoku nau hanga fakafehuʻia. Fēfē ʻa e kaihaʻa ʻakau ko eni ko ē naʻe tautau fakataha mo Sīsū ʻi he kolosi? ʻA e tali ko ē naʻe hanga ko ē ʻo Sīsū ko ē ʻo fai ko eni ko ē ki he kaihaʻa ʻakau. Pea pehē ʻe ia kia Sīsū, ʻEiki, manatuʻi au, ʻo ka ke ka hoko ki ho puleʻanga. Pea ʻoku ou tala moʻoni atu kiate koe, te ta ʻi Palataisi mo koe ʻi he ʻaho ni. Ko e foʻi tali ia ko ē ʻoku fepaki ia mo e ngaahi meʻa ko ē ko ē naʻa ta ʻosi ako mai kimuʻa. Pea ʻoku ʻilo leva he kau teolosia, kapau te mou vakai mai ki he fakapapālangi. Kapau te mou vakai mai. I say to you, today you'll be with me in paradise. Ka naʻe totonu ia ke pehē, ʻosi eni te tau sio ki he foʻi ʻata hoko. Naʻe totonu ia ke pehē, ʻoku ou lea atu kiate koe he ʻaho ni. Te ta ʻi Palataisi pea mo koe. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga ia te na ʻi Palataisi ʻi he ʻaho ko ia. He naʻe pekia ʻa Sīsū ia pea telio, ʻosi ko ia pea toki tuʻu ia he ʻaho ko hono tolu, ʻaho Sanitei. Ka ko ʻene lea ko ē naʻa ne fai, ka ʻoku ou tala moʻoni atu kiate koe ʻi he ʻaho ni. Te ta ʻi Palataisi pea mo koe. Kau teolosia ʻoku nau pehē ko e taimi naʻe tohi ai ko ē Tohi Tapu, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ngaahi fakaʻilonga koma ia mo e fakaʻilonga full stop, pe ko ha inverted comma, pe ko ha, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fakaʻilonga pehē ia, naʻe toki fai mai pē kimui ni. Ka ko e kiʻi foʻi fehālaaki pē ia mahalo hono liliu ko eni ko ē, he ko e liliu ʻe he tangata. ʻOku ou tala moʻoni atu kiate koe ʻi he ʻaho ni. ʻAho ko ē naʻe folofola ko ē ʻa Sīsū ʻi heʻene tautau he kolosi tapange pea mo ia. Te u ʻi Palataisi pea mo koe. ʻUluaki Tesalonaika vahe 4 veesi 16 pea mo e veesi 17. Koeʻuhi ʻalu hifo ʻa e ʻEiki ʻi he mavava, mo e leʻo ʻāngelo lahi, mo e meʻalea ʻa e ʻOtua, pea ko e pekia ʻia Kalaisi ʻe tomuʻa tuʻu. ʻA ia ʻoku toki mahino, fakamahino mai heni, ko e taimi ko ē ʻe toki hāʻele mai ʻa Sīsū, ko e taimi ʻe toki toetuʻu ai ʻa e kau pekia. Pea ko e moʻoni ʻa Siope ia. Te u tatali pē ʻa e faʻitoka, te ke ui, pea te u hanga ʻo talia koe. Pea mahino leva kiate kitautolu, houʻeiki pea mo e kāinga, kāingalotu pea mo e kau ʻaʻahi, ʻo ko e moʻoni ko ē ʻoku ʻomai ko ē he folofola. Ko e mate ko ē ʻa e tangata, ʻoku hangatonu ki faʻitoka, ʻo tatali ai kae ʻoua leva ʻe hokosia e ʻaho ʻe hāʻele mai ai ʻa e ʻEiki. Pea ko kinautolu ʻoku moʻui mo toe, ʻe toʻo hake fakataha mo kinautolu ʻi he ngaahi ʻao ke fakafetaulaki ki he ʻEiki ʻi he ʻatā, pea pehē te tau ʻi he ʻEiki ʻo taʻengata. ʻA ia ko e toki taimi ia ʻe fai ai ʻa e toetuʻu. Ko Sīsū tele eni. Taimi ko ē naʻa ne toetuʻu ai, pea talaange ʻe Sīsū kiate ia, kia Mele, ʻoua naʻa ke ala kiate au. He ʻoku teʻeki ai ke u ʻalu hake ki heʻeku Tamai, ka ke ʻalu ki hoku kāinga. Ko e ʻohovale ko eni ko ē ʻa Mele mo e kakai heʻenau ō mai ko ē ʻo sio, kuo pulia ʻa Sīsū pea mei he fonualoto. Tā naʻe mate ʻa Sīsū tapu ange pea mo ia, pea naʻe nofo pē ʻi hono faʻitoka, pea toki tuʻu mai ko ē ʻi he ʻaho hono tolu. ʻO tala kiate kinautolu, ʻoku ou ʻalu hake ki heʻeku Tamai mo hoʻomou Tamai, pea ki hoku ʻOtua, pea mo hoʻomou ʻOtua. Ko au ia ʻoku ou moʻui, ka ne u mate. Ka lea meʻa naʻe hoko he taimi naʻe mate ai ʻa Sīsū. Naʻa ne mate pekia he ʻaho Falaite. Ko e talamai he tohi ko Luke vahe 23, mo Luke vahe 24 veesi ʻuluaki. Naʻa ne pekia ʻi he efiafi Falaite. Pea ō mai ko ē kau fefine ko ē ke teuteuʻi, kuo hoko e Sāpate, kuo tō e laʻā, kuo hoko e Sāpate. Pea naʻa nau foki kotoa pē ʻo mālōlō, koeʻuhi ko e Sāpate. Pea ʻi he hengihengi ʻo e ʻuluaki ʻaho, Sanitei, naʻa nau haʻu ko ē ki he faʻitoka, kuo pulia ʻa e sino ʻo Sīsū tapu ange pea mo ia. Tā naʻe ʻi faʻitoka pē ʻa Sīsū. Tā sīpinga pē ʻa Sīsū ki he ngaahi moʻoni ko eni ko ē kuo tau ʻosi fai ki ai ʻetau lave. ʻI Loma, ʻoku ʻi ai e kalasi ʻe ua, ʻe pōpoaki ko eni ko ē he fuʻu fale, taha eni he fuʻu fale fakamanatu fakaʻofoʻofa ʻi Loma. ʻOku ne hanga ʻo ʻomi e ongo foʻi fakakaukau ʻe ua ki he niʻihi ko ē ʻoku ʻikai ke nau maʻu ʻa e tui. ʻOku nau pehē, nofo ā ʻo lauikuonga. Goodbye forever. ʻI he tafaʻaki ʻe taha, ko tautolu ia kau Kalisitiane. Nofo ā kae ʻoua ke tau toki feʻiloaki. Nofo ā kae ʻoua ke toki hoko mai ʻa e pongipongi ko ia. Ko e ʻaho ʻo e toetuʻu, ko e ʻaho fakafiefia. Ko e tuʻu tau manatu loto kotoa pē, ko e tuʻu ʻosi ai pē tō taha tau loto fale, kuo ne ʻosi pekia. Pea ko e ongoʻi ʻeku tangi, tō hoku loʻimata, ko e taimi ko ē naʻa ku lele tahi ako ki Filipaini, mole ʻeku tangataʻeiki. Naʻe ʻikai ke lava ke ma fesiofaki. Pea ko e nofo ko ē ʻo ʻuna loto ko eni ʻa e hāʻele mai ʻEiki, ke u sio ki heʻeku tangataʻeiki. Taimi ko ē naʻa ku kei Nukuʻalofa ai, ʻe ʻilo pē ʻe Tiulipe ko hono mehikitanga eni ʻoku ou talanoa ki ai. Fefine ko eni naʻe tokotaha pē hono kiʻi foha. Toko ua ʻene tamaiki fefine. Kiʻi tamasiʻi ko eni ko e tīkoni taʻu siʻi taha ia ʻi he Siasi Nukuʻalofa. Pea ko ʻenau ō ki heʻenau excursion ʻa Tonga Hai, pea nau ō mai he vaka ʻo ngoto, pea mahalo pē naʻe mingi hono vaʻe, pea naʻe vale ʻi he kakau, pea mole ʻene moʻui. Foha pē tokotaha ʻa e fefine Kalisitiane ko eni. Ko e mehikitanga totonu ʻo Tiulipe. Pea fai ko ē ʻapō, tangi ko ē ongo tamaiki fefine naʻe ʻofa ʻena kiʻi tuongaʻane. Ongoʻi ʻe mautolu, tangi mo kimautolu kāingalotu. ʻIkai ke mole ha loʻimata ʻe taha ʻa e faʻē ko eni. Naʻa ʻoku ke pongipongi hono malangaʻi, siofi pē ʻe mautolu. ʻIkai pē ke ʻalu ha loʻimata ʻa e fefine ko eni. Pea ʻeke ange leva ʻe taha e faifekau, ʻAmanitā, ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke ʻalu ai ha loʻimata? Tangi ʻa loʻimata hoʻo ongo tamaiki fefine he mole hona kiʻi tuongaʻane. Pea ko e lea ko ē naʻe fai ko ē ʻe ʻAmanitā, ʻoku ongo pea uhu ia ki hoku loto. Ka ʻoku mālohi ange pē ʻeku hanga fakakaukauʻi ʻa e ʻamanaki fakamonūʻia te u toe sio ki he mata nanumi ʻi he ʻaho hāʻele mai ʻEiki. ʻOku ou tui pē ko e ʻaho fakafiefia ke sioloto atu ke feʻiloaki mo e tangataʻeiki, hangē ko e ʻunaloto ʻoku ou maʻu. Sioloto atu ke feʻiloaki mo hoʻo kiʻi tama, hoʻo fānau. Ko e ʻaho e feʻiloaki. E taimi ko ē hāʻele mai e ʻEiki. Ka ko e fehuʻi eni. ʻI he toetuʻu, ke fakapapauʻi te ke kau he ʻuluaki toetuʻu, ʻoku monūʻia kinautolu ʻoku nau kau ʻi he ʻuluaki toetuʻu, ko e toetuʻu ia ʻa e kau māʻoniʻoni. Pe ko e ʻuluaki, pe ko e toetuʻu hono ua, ʻe hili ange ko ē ʻa e taʻu ʻe 1000. Fakatokanga pē hangē ko e faitāpuekina kitautolu kau Kalisitiane. Ke lava ke tau hanga ʻilo ʻa e piokalafi totonu fekauʻaki pea mo e tuʻunga ʻo e mate. Pea ʻi heʻene pehē, tau fakatuʻamelie. Tau fakatuʻamelie ki he tafaʻaki ʻe taha ʻo faʻitoka. He ʻoku ʻikai ko hono ngataʻanga ia. He ʻoku hanga ʻe he folofola ʻo talamai ko e hāʻele mai ʻa Sīsū te ne hanga fanguna moʻui ʻa e kau Kalisitiane kotoa pē mo honau ngaahi tanuʻanga. ʻE fakatauange pē ke hoko ia ko e taimi reunion ʻi he ngaahi fāmili. Ka ko e meʻa tēpū, ke lava ke ta mātaaʻia, pea ta fakamālō ki he fofonga ʻofa ʻa Kalaisi. ʻA ia ko e foʻi mataʻitofe ia, pearl of great price. ʻOku ʻomai ko e teuteuʻi ʻaki e matapā ʻo hēvani. Ke mahino kiate kitautolu, ko ʻetau pasipoti pē ia. ʻOku faingofua pē ke tau hū he matapā mataʻitofe, ko e feilaulau ko ē naʻe fai ʻe Kalaisi. Naʻa ne pekia ke fakatonuhiaʻi koe. Naʻa ne pekia ke fakamāʻoniʻoniʻi koe. Pea koeʻuhi ko ʻene pehē, ʻoku ʻikai ke finangalo e ʻOtua ia ke mole ʻene taʻeʻaonga ʻene pekia naʻe fai ʻaki ʻene ʻofa, ʻoku opeope mai ki he taha kotoa pē. Fakatauange pē ʻEiki ʻo faitāpuekina kitautolu, ke fakatuʻamelie, pea ke sioloto atu he ʻaho nāunauʻia ko ia. Lava ke tau toe feʻiloaki mo hotau ngaahi ʻofaʻanga. Kae toe hiliō pea ʻamo ange ai, ko ʻetau feʻiloaki mo ʻetau mātaaʻia he fofonga ʻofa ʻa hotau Fakamoʻui. Kole ki he kau hiva, ke nau kātaki ʻo ʻomai ʻetau hiva fakaʻosi, pea te u ui leva kia Faifekau Sēkope Fīnau, ke ne kātaki mai ʻo lotu fakaʻosi maʻa kitautolu. Fakamālō ki he kau hiva, hiva mālie kuo tau fanongo ai. Ka ʻoku ou fie fakaafeʻi pē muʻa ke mou fakamolemole, ka mou kuikui, kau fai pē haʻatau lotu. Ke tau lotu. ʻE Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku mau fakamālō mo fakafetaʻi atu ki hoʻo ʻAfio. Koeʻuhi ko hoʻo ʻAfio heni ʻi homau lotolotonga, pea ke hanga ʻo fai homau tākiekina, ke mau lava ai ʻo mātaʻia e ngaahi moʻoni ʻa hoʻo folofola, ʻoku ke finangalo ke mau ʻilo ki ai. ʻE Tamai, ʻoku mau fakamālō lahi atu, koeʻuhi ko hoʻo hanga ʻo fakatahatahaʻi kimautolu ki he malumalu ʻo e tēniti ko eni, ke fafanga ai homau laumālie ke mau kai mo inu, pea mei he ngaahi tāpuaki taʻefaʻalaua ʻa e ʻAfiona, ʻoku ke tuku mai ke mau koloaʻia ai. Efiafi tāpuaki eni kiate kimautolu koeʻuhi ko hoʻo meʻangāue ʻaki hoʻo tamaioʻeiki, ke ne hanga ʻo fakahinohino pea mo akoʻi kimautolu pea mei hoʻo folofola, ke mau hanga ʻo ʻilo ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e mate. Ke ne hanga ʻo tataki kimautolu ki he ngaahi moʻoni, ke mau ʻilo ki ai, ka hili ange ʻa faʻitoka, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki kiate kimautolu. Taimi lahi ʻEiki ʻoku mau tō ngofua, koeʻuhi ko e ngaahi fakatauele ʻa e fili pea mo e tēvolo ke ne hanga ʻo fakakuihi kimautolu mei he ngaahi moʻoni ʻa hoʻo ʻAfio ʻi hoʻo folofola. Pea ko ʻemau fakamālō ia Sīsū. Fakamālō atu hoʻo foaki ʻa e maama ko ia ke mau ʻinasi ai. Fakamālō atu hoʻo meʻangāue ʻaki hoʻo tamaioʻeiki, pea ko ʻemau lotu ia, ke hokohoko atu pē hoʻo tataki, kae ʻoua leva kuo mau ikuna ʻa e uike kuo kotofa pea fokotuʻutuʻu, ke hoko ai ʻa e talapōpoaki ʻi he kelekele ʻeiki ko eni. Mau lotu mavahe maʻa e kau hiva, fakamālō atu he leʻo lelei, pea mo e talēniti kuo nau maʻu. Tuku pē muʻa ke mau hiva fiefia mo fakafetaʻi, he ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe taha te mau toe tuʻu ai ʻi he toetuʻu ʻo e monūʻia ki he puleʻanga ʻo e langi, ke mau kau ai he hiva fakafetaʻi, ko e fakalāngilangi ki hoʻo ʻAfio. Tāpuaki mai ʻa e ngaahi laumālie kotoa pē ʻa e kāingalotu ʻEiki pea mo e ngāue ʻoku nau fai. Tāpuaki mai ʻa e faifekau kae ʻumaʻā e toenga ʻo e kau mēmipa kotoa pē ʻo e siasi. Kae hulu hake ʻEiki ʻa siʻi kau ʻaʻahi ʻoku nau ʻi heni. Ko ha taimi eni ke nau fanongo ai ki he pōpoaki ko eni, ʻoua muʻa naʻa nau fiemālie. Kae tuku pē muʻa ke nau vilitaki ʻenau kumi, pea mo ʻenau fekumi ki hoʻo folofola, ke nau ʻilo ai ʻa e maama lahi ʻa hoʻo ʻAfio. ʻEiki, ke tokoniʻi kimautolu he pō ʻoku malu ʻaki. Fakatutuku ʻaki kimautolu ʻa e melino pea mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. Ka ko ho finangalo ʻEiki ke mau aʻusia e laʻā fakamatelie ʻapongipongi na, Tuku pē muʻa ke mau ʻaʻeva ai pea mo hoʻo ʻAfio. Mo e kelesi ʻa hotau ʻEiki, pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofoʻia ia ʻiate kimautolu ʻo ʻounahili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Mālō ʻetau aʻu mai ki he efiafi hono ono ʻetau malanga ʻevangeliō, pea tau fakafetaʻi ai ki he ʻEiki. Kole ke u hūfanga he fakatapu kuo faʻa fai atu mei muʻa ni, kae ʻatā moʻoku ke u fai atu ʻa e fanongonongo ʻo e efiafi ni. Pea mou kātaki, kiʻi fanongo lelei mai, ʻoku lahilahi ʻaupito e fanongonongo. Ka kimuʻa ia, ʻoku ou laka ʻoange e faingamālie ko eni ke u fakamālō ki he tangata lea, kia Fāʻoliulangi, pea tau fakafetaʻi ki he ʻEiki, ne aʻu mai ki he efiafi hono ono, kei moʻui lelei pē ʻi he mana ʻo e ʻOtua. Mālō ʻaupito Fāʻoliu. Sai, ko e ʻuluaki fanongonongo, fakafanongo fakalelei. ʻE hoko atu pē ʻetau lotu he efiafi ʻapongipongi ʻi heni. Sāpate, tau Sāpate kotoa pē heni. Sāpate kakato mei he hopo ʻa e laʻā ki he tō ʻa e laʻā. Ē, tau ʻi heni pē mo ʻetau faifekau, Sāpate kātoa, kau ʻaʻahi, kapau ʻoku ke fie ʻeveʻeva mai. ʻEtoni, fiemaʻu malanga, kamata he efiafi ʻapongipongi aʻu ki he Sāpate, ʻeveʻeva mai. He kau ʻaʻahi, fakaafe ki he kau ʻaʻahi kotoa pē. Fakaafe atu ke mou meʻa mai ki heni, ke tau kaungā lotu fakataha. Fakaʻofoʻofa ʻetau mahinoʻi e tuʻunga ʻo e mate. Ē, fakafetaʻi. Sai, ko e fanongonongo hono ua. ʻE fānau, ʻoku kole mai e kau fafanga he efiafi ni, ko e hili pē eni ʻeku lotuʻi e meʻatokoni, te mou maau pē, heʻikai toe tali ha lele holo, ē? Tangutu maʻu ho nofoʻanga, kae lava ke maau e tufa ʻoku fai, ko e kole mai ia mei heʻetau faifekau. Mahalo ʻoku ou mahino atu ai. Ko e kau fai fatongia ki he efiafi Sāpate ʻo e polokalama lotu, Seli Kātoa, pea mo hoʻo kulupu, pea mo ʻUnaloto Puloka. Seli Kātoa, ʻUnaloto Puloka, fakafanongo mai, moutolu ʻo fakahoko ʻetau polokalama. Tokangaʻi ʻetau polokalama ko ē ʻe fakahoko he pō Sāpate. Sai, ko e kau tikonesi, kātaki te mou tokoni kotoa ki he faʻahinga ko eni te u lau atu. Tina ʻAnisi, ʻAiline Fonua, Similamoti Puloka, ʻAkanesi Veasisi. Ko nautolu eni ʻoku nau tokangaʻi, kae tokoni kātoa kau tikonesi, ʻapongipongi ia. Teuteu ki he Sāpate, ʻoku ou mahino atu ai. Ko e lotu seini, ko kinautolu eni. Ko e lotu seini te nau fakahoko ʻa eni ia. Seli Kātoa, ʻAtimoa Lavemai, Selaima Honemaʻu, Vineta Manavahetau, Sifa Pulotu, ʻUnaloto Puloka. Nautolu ē te nau tokangaʻi ʻi he pō Sāpate. Ko e kiʻi fanongonongo eni. Ko e kau talavou, ko moutolu te mou hiva he efiafi Sāpate, mahalo kuo mou ʻosi maʻu pē. Kuo ʻosi tufa pē ʻe Tiu kia kitautolu ʻetau polokalama. Ē? Ko e toe lau atu pē ko eni ko e fakamanatu pē. Tau ʻosi maʻu kātoa pē, ē? Fakamanatu kau talavou, fakaongo ki homou taki, ki he taimi hoʻomou teuteu e hiva, ki he efiafi Sāpate. Fakamolemole. Ko e kiʻi fanongonongo atu eni ʻa e kakai fefine. Mahalo ne ʻosi fakahoko e meʻa ko eni ia kia Hala mei Kolo, ko ʻetau lotu ko ē fakaʻutaha kuo ʻosi kamata he kuo ʻosi. Pongipongi Tokonaki kuo ʻosi. Ka ko ʻahengihengi, ko e lele pē eni ke ʻosi e taʻu ni. Lotu ʻa e kakai fefine. Maʻa ʻetau ʻevangeliō, ʻa e faʻahinga toki hoko ʻi Sepitema, ʻOkatopa, lele ai pē ki Nōvema. Ka ʻoku ke lava, lava. Ka ʻoku ʻi ai ha taha ʻe fie lava, tā mai kiate au te u lava. Ē? Ko e kole mai ia ʻa e tau taki, hala ki ʻumata ke fakahoko atu e meʻa ko ia. Tau lotu heni, tau lotu ki Haʻa, ko Haʻateiho ʻoku fai ki ai. ʻIkai ke kovi e lotu. Lotu lahi, mālohi lahi, lotu siʻisiʻi, mālohi siʻisiʻi. ʻIkai ha lotu, hala ha mālohi. ʻĒmeni ki ai? Ko ia, lotu ke lahi. ʻOku ou tui ko e ngaahi fanongonongo pē ia ʻe Faoliu, ʻoku toe ʻi ai ha meʻa ʻoku ke tokanga ki ai. Kaveinga ʻo e Sāpate, he ka kaveinga eni ʻoku tau ʻuna loto maʻu pē ki ai. Ko e Sāpate. Kapau ʻoku ke kei fie ʻilo ki he Sāpate, meʻa mai ki heni. ʻE ʻoatu he tangata lea, fakaikiiki, ʻo e Sāpate, totonu ke tauhi ʻe he faʻahinga ʻo e tangata. Mahalo ko ia pē, ʻoku ou fakamālō atu hoʻomou tokanga mai, kau ʻaʻahi kae ʻumaʻā kimoutolu. Taimi ni, pē luke fofonga kotoa pē, kau lotuʻi ʻetau meʻatokoni, pea ʻosi pē ko ia, pea tau toki hoko atu. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona, kuo mau aʻu mai eni ki he fakaʻosiʻanga ʻo e ouau malanga ʻo e pō ni, ka ʻoku mau fakaafeʻi koe ke tāpuakiʻi e meʻatokoni, ʻamanaki ke ʻilo ai ʻemau tangata lea, pea ke mau ʻinasi kotoa he efiafi ni. Tāpuakiʻi ia ka mau ka maʻu, toʻo mau ʻinasi, ke lava ai ke mau ngāue ʻaonga ʻaki ʻEiki ki hoʻo ngāueʻanga. Mau kole ngaahi meʻa ni ʻe Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō. Manatuʻi ko e taʻutu maʻu. Kapau te ke tuʻu ki ʻolunga te ke hala. Taʻutu maʻu.